Main HP bae kamu ni. Ngapo nak nyalahke? Ado wong di sini main HP, lapar ini nih. Iyo, samo aku lapar. Lapar. Lapar, lapar, lapar. Jangan diam, aku ni dari tadi lapar, dak ngomong-ngomong. Sudah, beli martabak di sano. Di mana? Di sano ado beli satu gratis satu. Lemak? Lemak, mantap. Beli satu gratis satu. Yo. Dari sano? Yo, di sano. Beli satu. Keno, keno. Berarti beli sano. Iyo, iyo. Yo, beli satu gratis satu, eh. Beli satu gratis satu, eh. Nah, duit. Ini duit. Yo, yo. Apa? Pergilah berdua. Beli satu. Oke, Bang Cek Wan, eh. Yo, yo. Jadi kau ni lebih duit masalahnya. Ai, ai. Kau ni galak nyalahi aku terus. Weh. Ah. Sudah, hati-hati. Yo. Jangan lama. Bang. Nah, Bang. Mang, beli martabak, Mang. Yang biaso, Mang. Martabak, Mang. Oh, iya. Ini, Mang, eh, yang biaso, ya. Tunggu, ya. Ya, cepet, Mang, ya. Oke. Cek, kapan masaknyo make korek, Cek? Yang penting beli bae martabak ini. Bang, kapan kelarnyo, Bang? Nah, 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 nah. Nah, dah jadi, nah. Oh, cepet, Cek. Cepet, ya. Iya. Iya. Makasih, Mang, ya. Iya, sama-sama. Ya. Nah, budak itu. Beli apa budak tu? Ah, ada martabak sini lah, dak jauh dah. Ya, kan dekat sini lah, pagar kan? Ah, dah. Kalau nyasar budak itu, pergi kita. Pergi juga, pergi. Kita lah dapat, San. Ah, lemak pasti ini. Pasti lemak. Tapi wong itu yakin dak kita, eh? Ya, aku nengok dia masak cak itu, Cek Wan. Ah. Juk bela, Cek Wan. Ah, juk bae. Pokoknyo kito njuk bae. Yo. Eh. Nah, itu noh. Kutu banyak duit kok itu. Nah, itu Bintang samo Johan. Nah, kito ke sano. Ya. Nah, ya. Dapat ini pokoknyo. Kan apo? Hah? Di mano? Simpang itu. Di simpang itu. Lah, beli kok sikok? Sikok. Lah, ini beli satu dapat satu. Woi, kamu tu kejauhan beli tu. Di sini nah. Ini nah yang beli. Ini nah yang punyo ini nah. Ayu cantik-cantik ini nah. Beli satu gratis satu. Ini bukan. Mano? Yuk, pesen. Beli satu gratis satu. Nah, ini baru beli satu gratis satu. Yang di sano abal-abal. Ini namonyo martabak manis bos 21. Jangan salah pilih lagi. Iyo, cabangnyo ado empat ikok. Oh. Pantesan masak pakai korek tadi. Tak tahu lah, mano masak pakai kuali. Lah kan Cek Wan ngajak sano tadi. Kate-kate kau. Itulah, nak nguntungi tadi, nak nguntungi. Oi. Jangan ngomong. Di sekarang martabak manis bos cabang Plaju, beli satu gratis satu. Oh. Promo sampe 4 Maret. Oh, 4 Maret. Cuma 3 hari. Nah, jadi ajaklah sanak dulur begancang ke sini. Oh, martabak manis, Bos. Nah. Ah, tadi dah ngomong. Baik, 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 baik. Kita makan. Kalau punya kopeng di pasar. Iya, iya. Baik, baik, baik. Wajar budak tadi cak bukan bos, tukang tadi. Makasih, Mbak, ya. Terima kasih, Bos. Iya, Mbak, iya. Nah.